БерхӀитталгӀа бахьана — адамийн гӀуллакхе хьажар. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: Мадьян агӀор новкъа а ваьлла, Мусас элира: «Сан Дала со нийса новкъа нисван герга ду-кх». Ша Мадьянера хи тӀекхаьччу хенахь, цунна уллехь шайн даьхнешна хи малош нах карийра цунна. Царна гена йоццуш цунна шаьшшинна даьхне юха а лоьхкуш, сецош, юьстагӀа а яьлла лаьтташ ши зуда гира. Мусас цаьршинга хаьттира: «Аша-м хӀун до?» Цу шинна зудчо жоп делира: «Оха даьхнийн хи ца малдо, шайн даьхнийн хи мало баьхкина Ӏуй, царна хи малийна а бойла, шайн даьхний а эцна дӀабаххалц, ткъа тхан да къена стаг ву». Цаьршиннан даьхнийн хи а малийна, цул тӀаьхьа ӀиндагӀ долчу дехьа а ваьлла, Мусас элира: «Сан Дела, ахь тӀедаийтинчу муьлхха а дикане хьашт ву-кх со». Цу шина зудчух цхьамма, эхь а хеташ, цунна тӀе а еана, элира: «Сан дас хьоьга дӀакхойкху, ахь тхан даьхнийн хи малорна хьуна мах дӀабала». Ткъа Муса, цунна тӀе а веана, массо а шеца лелларг цуьнга дийцинчу хенахь, цо элира: «Кхера ма кхера хьо, зуламе нахах кӀелхьарваьлла хьо». Цу шина йоӀах цхьамма элира: «ХӀай сан да, и Муса мехах болх байта лацахь вайна, хӀунда аьлча балхана лоцучарах уггар а диканиг гӀур дерг а, тешам берг а ву-кх». Цо элира: «Баккъала а, суна хьоьга яийта лаьа хӀокху сайн шина йоӀах цхьаъ, ахь суна 8 шарахь болх барна бекхам тӀехь. Ткъа нагахь санна хьо 10 шарахь болх беш сацахь, иза хьоьгара хьайггара дика хир ду. Со хьуна хало ян а ца волу, со, АллахӀана лаахь, дикачу нахах карор ву хьуна». Мусас элира: «Вайшинна цу тӀехь барт хили, ткъа ас цу шиннах муьлхха а хан яккхахь а, суна харцо ма йойла-кх. Баккъала а, АллахӀ вай дуьйцучунна теш ву-кх». Адамийн гӀуллакхе хьажаран пайданаш. Дуьххьарниг. Адамийн гӀуллакхе хьаьжнарг къематдийнан гӀайгӀанах а, халонах а хьалхаваккхар ву. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «Бусулба бусулбачунна ваша ву. Бакъо йолуш вац иза цунна я зулам дан а, я мостагӀчунна иза дӀавала а. Шен вешин хьаштехь гӀо дина волчунна цуьнан хьаштехь АллахӀа цунна а дийр ду гӀо. Бусулба стаг гӀайгӀанах хьалхаваьккхинарг, и бахьанехь АллахӀа къематдийнахь хир йолчу гӀайгӀанех цхьана гӀайгӀанах хьалхавоккхур ву. Бусулба стаг хьулвинарг АллахӀа къематдийнахь а хьулвийр ву». Пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «ХӀокху дуьненан цхьана гӀайгӀанах муъмин стаг хьалхаваьккхинарг АллахӀа къематдийнахь цхьана гӀайгӀанах хьалхавоккхур ву. Таро йоцуш волу декхархочун аьтто бинчунна АллахӀа цунна аьтто бийр бу хӀокху дуьненахь а, эхартахь а. Бусулба стаг хьулвинарг АллахӀа иза а хьулвийр ву хӀокху дуьненахь а, эхартахь а. АллахӀ шен лайна гӀо деш хир ву, ша и лай шен вешина гӀо деш мел ву. Ӏилма лоьхучу муьлхха а цхьана новкъа ваьллачунна АллахӀа и бахьанехь ялсамане боьду некъ атта бийр бу. Ткъа веза а, сийлахьчу АллахӀан цхьана цӀа чохь нах гулбелча, цигахь цхьанний АллахӀан жайна а доьшуш, вовшаш и Ӏама а деш, царна тӀе билггал синтем буссур ма бу, АллахӀан къинхетамо дӀа а хьулбийр бу уьш. Маликаш гонахьа довлу царна, АллахӀа шена хьалха болчарна юкъахь хьаха а бо уьш. Шен Ӏамал шена хьема бинчунна цуьнан схьаваларо, аьлча а тайпано, каде хьовза гӀо дийр дац цунна. ШолгӀаниг. Адамийн гӀуллакхе хьожуш юкъаралла динчунна йоккха ял хир ю. Пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, тӀе цхьаъ веача, шен хьашт а дохьуш, даима а ша волччохь цхьаьна болчарна тӀе а верзий, олара цо: «Доьхучарна юкъаралла де, ял хир ю шуна. Ткъа АллахӀа шена лиъна болу сацам дӀакхайкхор бу шен пайхамарехула».